¿Qué va? Ahora mismo se le revienta la rueda. Te vas a comprar una carretilla. Primero se hincha, luego. Hostia, no que se deshace, no, es verdad, se va a deshacer, tío. ¿Qué vas a hacer, Che? La rueda, tío. Nah, eso con 30 euros te lo dejan al cabrón. Una No vale ni polla. la carretilla. Se va a deshacer, tengo que quitarla, la falla de ahí. No. Pues que la rueda se va a explotar. Tirárselo al suelo. La rueda es goma, es goma. Pues tírame en el suelo. Que haga la hoguera en el suelo y ya está. Ángel, toma. Ángel, toma. Mírale eso. Ese era un... Coño, Fuera natural. si la que no nos pegamos aquí, tenemos que ir a poder guardar la... Fuera natural, coño. Yo creo que las cosas naturales. Son las de la... Ese plástico no. Yo te cuido la caja aquí, Ángel. ¿Eh? No hay nada. ¿Sí? El plástico, escucha, es verdad, que lleva la planta, porque hay cerveza. ¿Sí? ¿Me calda ahí? ¿Cerveza? No, claro, pero si es que han ido a la planta baja a por 2 litros. Claro. Ya, pero mientras... No, pero te digo que hemos ido claro. ¿Sabes? Es por si nos dicen algo. Pasa de movidas y ao. Con mucho no pueden borrar por un día. No, pasa de movidas y ya está. Aquí ya está para echar la parrilla, ¿eh? Aquí ya... Espérate, míralo, que viene, espérate, que viene con más. Al final la carretilla, ¿no? Ahí en el suelo ya. Es que la rueda la hace una cepillo, la cepillo. Escúchame, loco, que va a saltar el hormigón. No hay calor suficiente. No hay calor Sí, pareciera. Espérate aquí un rato. Oye, que vale un bocadillo de embutido. Es para todo.